Bayi batuk pilek tak kunjung sembuh. Berikut ini adalah beberapa tanda dan gejala pneumonia pada bayi. 1. Napas bayi berbunyi. Coba dengarkan nafas di bagian dadanya. 2. Batuk. Batuk yang cukup lama lebih dari 1 minggu. 3. Pilek. Pilek yang terdengar banyak lendir di bagian hidung. 4. Terdengar bunyi grok-grok. Saat bernafas terdengar grok-grok dan di punggung belakang terasa banyak getaran dahak.